Hallo Des, hallo Marikie, goed en julle. Welkom. Prys die Here man. He's everything that I need. He's the future, the past, the first and the last. To me, he's become everything. To me, he's become everything. Prys die naam van die Here. He's everything that I need. He's the future. Dankie Louisa, welkom. Sien jy sê die klank is reg. To me, he's become everything. Some have made Jesus a game that they play. To others a song that they sing. But since I met Jesus, I'm happy to say, to me he's become everything. Hallelujah. To me he's become everything. He's everything that I need. He's the future, the past, the first and the last. To me he's become everything. Oh, to me he's become everything. He's everything that I need. He's the future, the past, the first and the last. To me, he's become everything. Hallelujah. Oh, to me, he's become everything. He's everything that I need. He's the future, the past, the first and the last. To me, he's become everything. Now when I wake up each morning, he's right by my side. At night, he's the last thought in mind. Hallelujah. And he's joy on the journey, hope that they bring to me. He's become everything. Here. To me, he's become everything. Dankie Here. He's everything that I need. Hallo Elise, goed en jy? Future, the past, the first and the last. To me, he's become everything. Prys die Here. Vir my het hy alles geword. As ek wakker word, is hy reg langs my. As ek gaan slaap, is hy met my. Dit maak nie saak waar ek is nie. Die Here is saam met my. En ons kan die Here net loof, prys, eer vir die Here, want die Here is goed. Prys die Here. Daar is hy. Welkom aan elkeen wat ingeskakel is. Dankie vir elkeen wat al reeds ingeskakel is. Hulle wat se name ek nie sien nie, wat ook ingeskakel. Welkom aan julle, hulle wat nog gaan inskakel, hulle wat nog gaan besluit om in te skakel. Al is dit volgende week. So ons sê nou welkom aan julle. So wees geseënd, wees gegroet en kom ons begin eers met 'n gebed. Here Abba Vader, U wat die lewendige God is. Ons kan net vanaand voor U almag wees, Here. Here, ons kan net vanaand uitroep en ons kan net vir U vra, Here, deur U Seun Jesus Christus, wat die lewendige Jesus is, wat uit die dood uit opgestaan het, vir ons sondes gesterf het en die dood oorwin het, opgevaar het na U toe, waar die weg is, die waarheid is en die lewe is. Here Vader, ons vra U, Here, dat U Gees vanaand sal werk
ons elkeen sal aanraak. Ons bid, Here, dat ons broers en susters kan bemoedig. Ons bid, Here, dat U hierdie diens sal seën in Jesus naam en dat elkeen nuwe moed sal kry, nuwe olie in die lamp kan kry. Here, laat die Gees van U vanaand ons gemoed weer stig en opbou in Jesus se naam, in die naam van Jesus Christus, die Seun van 'n loving God, die Seun van 'n lewendige God, the Son of God. Halleluja. Prys U, Here, ons prys U. Here, seën elkeen wat vanaand saam met ons is. Dankie, Here. Here, seën hierdie platform in Jesus naam. In Jesus naam. Amen en amen en amen. Ek sien Ina's ingeskakel, welkom. Mona, ek sien jy's ingeskakel, welkom. Voel vry. Welkom, welkom, welkom. Dis nou nie welkom in die vrystaat nie, is welkom op kom saam vanaand. Prys die Here. Ja. Gaat op. Geniet dit. Prys solank as ek lewe, ek wil psalms sing tot eer van my God. Ek wil Here prys solank as ek lewe, ek wil psalms sing tot eer van my God. Besing die Here, 'n loflied is gepas, want hy is groot en ryk aan krag. Sing 'n loflied tot eer van sy naam, verheer die Here saam met my. Ek wil die Here prys solank as ek lewe, ek wil psalms sing tot eer van my God. Ek wil die Here prys solank as ek lewe, ek wil psalms sing tot eer van my God. Besing die Here, 'n loflied is gepas, want hy is groot en ryk aan krag. Sing 'n loflied tot eer van sy naam, verheer die Here saam met my. Die Here is my krag en my psalm. Hy het my tot heil geword. Hy is my God. Ons Sal ek roep. Die God van my Vader, ons sal ek verheer. Die God van my Vader, ons sal ek verheer. Prys die naam van die Here. Halleluja, halleluja, halleluja. Die Here is my krag en my psalm. Hy het my tot heil geword. Hy is my God. Ons sal ek roep. Die God van my Vader, ons sal ek verheer. Die God van my Vader, ons sal ek verheer. Prys die naam van die Here. Jy gaan wat leef. Jy gaan wat leef, jy voor die Heer. Dien God met blydskap gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Wat goed is die Heer, Halleluja. sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trou en waarheid hou krag, tot in die laaste nag bestaan. Jy gaan wat leef, jy voor die Heer. Die God met blydskap gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Wat goed is
Isabel, goed en jy? Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Besing die Here, 'n loflied is gepas, want hy is groot en ryk aan krag. Sing 'n loflied tot eer van sy naam, verheer die Here saam met Kom maak saam met my die naam van die Here groot. is my krag en my besalm. Hy het my tot heil geword. Hy is my God. Ons sal Halleluja. die God van my Vader, ons sal ek verheer. Die God van my Vader, ons sal ek verheer. Jy gaan wat leer, jy voor die Heer. Die God met blydskap gee op eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Wat goeie tierend is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trou en waarheid hou krag, tot in die laaste nageslag. Sy trou en waarheid hou krag, tot in die laaste nageslag. Sy trou en waarheid hou krag, tot in die laaste nageslag. Prys die naam van die Here. Prys die naam van die Here. Halleluja. Ja. Daai song het nou net die ritme nou net lekker losgemaak in my. En nou voel dit of ek wil dans voor die Here. Hoe voel julle? Ja man, almal wat asem het, kom loof die Here. Net die mense wat asem het. En die mense wat lewe. Die res van die mense wat nie lewe nie, moet net daar bly. Maar die mense wat lewe, loof die Here saam met my. Maak sy naam groot. Kom ons jubel, kom ons juig. Kom ons dans voor die Here man. Maar dit is net die mense wat lewe het. Halleluja. Ek wil dans voor die Here, ek wil appel as ek loop. My voete te hier en my hart is vol hoop. My hande klap saam met ek sing God se woord. Prys die Here wat Halleluja. Welkom dans voor die Here, ek wil appel as ek loop. My voete te hier en my hart is vol hoop. My hande klap saam met ek sing God se woord. Prys die Here wat die hemel staan woon. Was dan met die mense wat gedurig wil laat, dat gospel muziek jou vir 'n sang laat vra. Verbly jou in die Here, ek kan al verblij, want daar is 'n beloning vir jou en vir my. Ek wil dans voor die Here, ek wil appel as ek loop. My voete te hier en my hart is vol hoop. My hande klap saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan woord. My sonde van gister is totaal vergeef. Ek streef van nou af om vir Jesus te lief. Ek is nie meer gebaat oor wat mense sê. In Jesus het ek alles wat ek ooit wil hê. Ek wil dans voor die Here, ek wil appel as ek loop. My voete te hier en my hart is vol hoop. My hande klap saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan woord. Ek wil nie vir ewig in die Here verbly, want hy is so genadig en so goed vir my.
so lekker man, dit is so lekker. Net lekker om die Here te loof. Dans voor die Here, ek wil op alles te gloed. My voete tik hier op my hart is vol hoop. My hande klop saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan voor. Ek wil dans voor die Here, ek wil op alles te gloed. My voete tik hier op my hart is vol hoop. My hande klop saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan voor. Prys die Here man, prys die Here, halleluja. Ons dans voor die Here, kom ons op al as ons loop. Ons voete tik hier in my en ons hart is vol hoop. Ons hande klop saam en ons sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan voor. Ek wil dans voor die Here, ek wil op al as ek loop. My voete tik hier in my en my hart is vol hoop. My hande klop saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan voor. Prys die Here want die hemel staan voor. Prys die Here, halleluja. Halleluja. Ja, daai was nou op en warm een. Dit is sommer al my bloeds, alles opgewarm, reg om die Here te dien. Nou as ons nou reg is om die Here te loof en te prys, kom ons 'n gemeente voor die Here. Ja, my broers. Kom. Halleluja, halleluja, halleluja. Die gemeente bring dan die lof. Die gemeente bring aan U die lof, die eer en heerlikheid. Kom ons bring die eer en die heerlikheid aan die Here. Die gemeente bring aan U die lof, die eer en heerlikheid. Excuse. Die kom toe, lof en eer. Die kom toe, lof en eer. Die gemeente bring aan U die lof, die eer en heerlikheid. Die gemeente bring aan U die lof, Prys die Here. die eer en heerlikheid. Die gemeente bring
coming down, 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 He's coming down. And the glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray, the Lord shall have His way. And the glory of the Lord is coming down. He's coming down, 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 He's coming down. And the glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray, the Lord shall have His way. And the glory of the Lord is coming down. Hallelujah. Praise die Here. The glory of the Lord is coming down. And the glory of the Lord is coming down. Hallelujah. Hallelujah. Ek wil jou net bemoedig met Psalm 119 vers 11. Ek het die woord in my hart gebere, dat ek teen U nie sal sondig nie. Wow, en dit pas so mooi by hierdie song. I want to see the glory of the Lord coming down. Ek wil dit sien, ek wil dit beleef. Ek smag daarna. Ek weet nie van jou nie, my broer, my suster. Daarom bær ek die woord van die Here in my hart. Halleluja. Want alles het gebeur daar by die kruis. Ja, alles het gebeur daar op Golgotha. Daar op die kruis. Prys die Here. At the cross, where I first saw the light, and the veil of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I'm at the old way. Prys die Here. At the cross, where I first saw light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the way. Glad day when I was born again. Glad day when I was born again. Glad day when I was born again. It was a glad day when I was born again. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. It was a glad day when I was born again. Prys die Here. Glad day when I was born again. Glad day when I was born again. Glad day when I was born again. It was a glad day when I was born again. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. It was a glad day when I was born again. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King and crown Him Lord of all. And crown Him Lord of all. Crown Him Lord of all. Crown Him Lord of all. And crown Him Lord of all. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King and crown Him Lord of all. Prys die Here. Crown Him Lord of all. Crown Him Lord of all. Crown Him Lord of all. And crown Him Lord of all. Expect a miracle
dit is net lekker in die middel van die week om net aan die gang te kom, om net weer alles neer te sit wat alles wat hinder, net neer te sit en dan nader te kom na die groot God, die almagtige God, die lewendige God, waarvan Jesus gesê het. Jesus het gesê, hy is nie 'n God van die dooies nie, maar God van die lewendes. Halleluja. Halleluja. Daarom. Kom ons kom nader. Halleluja. Nog nader. Nader aan nader. Halleluja. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Nader aan nader. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Ek is maar net 'n kykie klein oor hier. Ja, dit is net hier. Van elke dag meer en meer van U wil weer. Met 'n hongerhart en siel wat dors na U. My Heer, van ek wil nader aan U weer. Ja, prys die Here man. Nader aan nader. Nog nader. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Ja. Nader aan nader. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Halleluja. Vul my hart met die Heilige Gees, Ja, Here. dat ek elke dag meer en meer soos U kan wees. Halleluja. Kom vorm my en maak U my net soos ek wil, o Heer, want ek wil nader aan U weer. Kom ons stel ons geloof op. Kom aan mense. Nader aan nader. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Halleluja. Nader aan nader. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Halleluja. Nog nader, Isabel. Yes, ek wil nog nader aan die Vader. Ek wil die hartklop van die Vader wees. Ek wil dit altyd, Here, dat ek net die hartklop kan wees. O, Here. Halleluja. Yes, kom ons kom nader. Mense, kom ons stel ons geloof op. Yes, kom ons loof en prys die Here. Kom ons hou vas aan die lewendige God. Jesus is lewendig. Hy het die dood uit opgestaan. Kom ons kom nader aan hom. Nader aan nader. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Nader aan nader. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Halleluja. Nader aan Prys die Here. Nader aan die Vader. Nader wil ek wees. Nader deur die Gees. Nader aan die Vader. Nader aan die Vader. Nader aan die Vader. En nou maak nie saak hoe jy voel nie, maar kom ons kom nader.
Maar kom ons kom nader met ons harte. Kom ons maak ons harte oop. Kom ons vra die Here, Here steek net weer daai hart van ons aan die brand, die Here. Here laat hy weer oorborrel. Geef ons nuwe anointing, Here, geef ons 'n nuwe vars anointing. Geef ons, Here, die gees van U. Geef ons die lewendige gees, die gees van die Here. Laat die gees vanaand neerdal op ons, Here. Laat die vuur uit die hemel uit neerdal. Because my God can do anything. Ons vra dit in die lewendige naam van Jesus Christus. Ja, die oorwinnaar oor die dood. Deur sy naam, want hy's 'n oorwinnaar, hy's 'n oorwinnaar, hy's 'n triomfeerder. Hy is Jesus Christus. Halleluja. Prys die naam van die Here. Halleluja. And my God can do anything. Halleluja. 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 My God can do anything, anything, anything. My God can do anything. He made the earth and all its fullness and all that time shall bring. My God can do anything. My God kan enige ding doen. My God can do anything, anything, anything. My God can do anything. He made the earth and all its fullness and all that time shall bring. My God can do anything. My God can do anything, anything, anything. My God can do anything. He made the earth and all its fullness and all that time shall bring. My God can do anything. Prys die Here. My My God can do anything. oh, Here. To get a touch from the Lord is so real. Ja, Here, touch ons. To get a touch from the Lord is so real. Yes. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. To get a touch from the Lord is so real. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, Thou art welcome
van die Here. Blessed is the name of the Lord Almighty. Blessed is His name. Ja, the living God. Die lewendige God, die lewendige Jesus, die lewendige Heilige Gees. Halleluja. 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 Koning Jesus
die krag. Lei my in die waarheid, leer my van die siel, wees ook nie my trooster. Kom ons Skepper Gees, kom ons Skepper Gees, lewendmakend Gees. Halleluja. Kom in al die volheid, kom in al die krag. Lei my in die waarheid, leer my van die siel, wees ook in my trooster. Kom ons Skepper Gees, wees ook in my trooster. Halleluja. Kom ons Skepper Gees. Let your glory fill this house. Halleluja. Let your praises fill my heart. Let its vessel offer up to you the sacrifice of praise. Let your glory fill this house. Let your praises fill my heart. Yes, Here. Let its vessel offer up to you the sacrifice of praise. For you alone are holy, you alone are worthy, you deserve the glory. Jesus, you alone, you alone are holy, you alone are worthy, you deserve the glory. Jesus, you alone. Halleluja. Halleluja. You alone are holy, you alone are worthy, you deserve the glory. Jesus, you alone, you alone are holy, you alone are worthy, you deserve the glory. Jesus, you alone, you deserve the glory. Jesus, you alone, you deserve the glory. Jesus, you alone. Jesus, you alone. Hallelujah. Jesus, you alone. Bless the name of the Lord. Bless the name of Jesus Christ. Hallelujah. Jesus, you alone. Jesus Christus, U alleen. Prys die naam van die Rejoice in the Lord, your God. He
Ja, hy is my strength. Rejoice in the Lord. He is our strength. Let His joy flow through you now. Reach out and let His Spirit heal you now. Dit sy Heilige Gees jou Let your soul jou maak. rejoice in Him. Let your soul rejoice in Him. Holy Spirit, move me now. Make my life whole again. Hallo Shirley. Spirit, move over me. Spirit, move over me. Holy Spirit, move me now. Make my life whole again. Spirit, move
dierbare Here, ons lewendige God. U die Almagtige, U wat die Seun gestuur het, wat mens gebore, wat die Lam van God is, wat the Son of God is, the living Christ is, wat uit die dood uit opgestaan het, wat getriomfeer het oor die dood, wat triomferend is en lewendig is, because Lord, your words say, you live, you die, and you rose again. Lord, and you live forevermore. Lord Jesus Christ, kom vanaand, Here, maak ons harte weer vol, steek ons harte aan die brand, Here, laat die Gees vanaand kom, Here, laat die Gees ons harte vernuwe, Here. Here, laat die vuur uit die hemel uit neerdal, laat ons vanaand, Here, met nuwe gemoed, nuwe asem, nuwe olie, Here, die Here kan loof en prys, eer en verheer, laat ons die naam kan groot maak, Here, laat ons stemme verhef, laat ons hande kan opsteek, kan jubel en kan juig, kan huppel en kan dans voor U, Here, want ons Jesus lewe, Christus lewe, hy het opgestaan, Here, ons wil een met U wees, Here. Here, Vader, geef ons 'n nuwe branding in ons hart, geef ons 'n nuwe olie, Here, nuwe salwing, nuwe anointing, Lord, a fresh anointing, Here. Here, blus die vuur nie uit die Here, laat die Heilige Gees nog meer in ons lewe werk, Here. Laat die Heilige Gees nog meer in ons en deur ons. Let the glory of God come down, Lord. Laat die lig van Jesus Christus, want die woord sê, Jesus is die lig wat in die wêreld gekom. Laat die lig oor die mense en in die mens skyn. Laat die lig in ons harte skyn. Laat die lig in ons menswees en ons spirit skyn, Here. Laat die Heilige Gees vanaand take control over us. In Jesus' name, Lord. Here, versterk ons weer, Here. Hulle wat moedeloos is, hulle wat gedaan is, hulle wat hoop verloor, hulle wat deur die wêreld afgetakel, afgebreek word. Here, hulle wat op neergekyk is, hulle wat Here, wat net vanaand 'n aanraking wil hê, just a touch of the Lord. Here, en ek weet, Here, as ons in die skaduwee van die Almagtige kan sit, Here, net die skaduwee wat vanaand val oor ons, Here, weet ek, Here, omstandighede sal verander. Here, weet ek, Here, everything will start changing. Here, ons intercessors wat moeg geword het, Here, tel hulle op, Here, plaas hulle, Here, antwoord hulle wie in hulle gebeur. Here, gee vir die mense 'n nuwe vuur in hulle harte, Here, laat hulle terugklim op die mure, laat hulle be a watchman on the wall again, Lord, put them back, Lord, in Jesus' name. Lord, laat hulle weer kan bid en vertel wat die Here gesê het. This says the Lord. Here, laat hulle weer daai woorde kan verkondig. Laat hulle weer vir ons kan waarsku wat U vir ons wil sê, Here. Laat hulle vir ons bemoedig wanneer U praat, Here. Here, laat hulle die woord weer bedien. Here, sit ons intercessors weer terug in Jesus naam, Here. Here, gee vir ons 'n nuwe hongerte, 'n nuwe dors. Give us a new thirst, a thirst, Lord, and Lord, a hunger in our spirit for your word, Lord. Let your word come into our lives, Lord. Lord, let this living word start to be alive again in our hearts, in our spirits, in our beings, Lord. Here, ek bid so vanaand, Here, dat die krag net uit die hemel uit kan neerdal. Here, laat my broers, my susters wat vanaand ingeskakel het, die krag van God kan voel, want God is kragtig. He's mighty in power. Oh Lord, Father God, I praise you, I glorify you. Here, laat U, blessed is your name, Lord. Lord, let the Holy Spirit just take the hearts of each and every one. Vat hy harte van klip, geef ons harte van vlees, Here. Take the hearts of stones and break it, Lord. Lord, Father God. Lord, that we can be humble again in your sight. Here, laat ons net nederig by U voete kan wees. Laat ons net kan weer nederig
voor U aangesig kan wees. Laat ons die aangesig van die Here kan soek. Laat ons kan in die rus van God kan ingaan. Laat ons vrede in ons harte hê. Laat ons weet ons God lewe. En Here, laat ons verbly wees in die Here, Here. U en Here Vader, want U is die Almagtige. Here, in Openbaring het U gesê, U Jesus Christus gesalf. Here, met die krag, met die mag, met die heerlikheid. Here, met al die mag, Here. Here, He's a living Christ. Lord, let He can rise again. Lord, let He can be King of Kings again. In Jesus' name, hallelujah. Pray. Blessed is the name of the Lord. O Here, neem kontrol van ons harte. Here, hulle wat moedeloos is, Here, verander daai gemoed, verander daai hartseer, verander dit, Here. Sit vir ons nuwe vreugde, nuwe blydskap in ons liggame, Here, in ons siele, Here, dat ons kan rejoice en bly wees in die Here. Dat ons weet, dit is die dag wat die Here gemaak het. Dis die aand waar die Here ons aangeraak het. Here, laat die krag net van U kan neerdal. Here, kom met die grootheid, kom met die magtigheid, maar kom met die heerlikheid. Kom vanaand die Here, maak ons harte opnuut U eiendom. Here, asseblief Here, ek bid so, Here, ek vra U, Here, laat die vuur uit die hemel uit neerdal. Let the fire come down, Lord. Here, verteer alles, brand alles wat hinderlik is, alles wat in ons pad is, alles wat in U pad staan. Here, verteer dit, Here. Here, maak ons skoon, was ons, Here, reinig ons. Here, laat ons rein voor die Vader. Here, present ons aan die Vader, asseblief, Koning Jesus Christus. O, Here, come in your glory, Lord. Come in your glory, Lord. Lord, fill this vessel. Fill each and every one. Fill our spirits. Here, maak ons harte vol, Here. Laat ons koppies oorloop, Here. Oh, Lord. Yes, my cup, Lord. Fill it up, Lord. Please, Lord. Asseblief, Here. Vul net weer ons koppies op. Here, geef ons nuwe moed om aan te gaan. Here, dat ons broers en susters verder kan bemoedig. En Here, dat hulle weet, Here, hulle is nie alleen nie, U is saam met hulle. Here, ek plaas hulle almal in U hande. Ek plaas hulle almal in U hande van U. Here, ek vra U, Here, ek kan nie by almal uitkom nie. Maar Here, my U Gees kan. Because my God can do anything. My God can do anything. Lord, asseblief. Want U, Here, is die Almagtige. U is die waaragtige God. En by U is alle dinge moontlik. Jesus Christ, the living Christ. You alone are holy. You alone are worthy. You deserve all the glory. Lord Jesus, the Son of God, the Christ to come into this world, what is sent by God, the Lamb of God, the Son of a living God. You are alone are worthy, Lord. You alone are worthy. You alone. There's no one else like You, Lord. Lord, fill us, Lord. Touch us, Lord. Let Your rain come down tonight, Lord. Oh, Lord. Here, laat ons soos 'n boom sal wees wat geplant is by waterstrome waarvan die blare nie sal oorwelk nie. Maar Here, ons sal nie opdroog nie. Ons sal nie droog word. Ons sal groen bly. Dit maak nie saak wat se seisoen dit is nie. Here, ons sal vrugte dra. Because, Lord, You plant us. U het ons geplant by die waterstrome, Here. U gee vir ons die lewendige waters. Here, laat dit 'n fontein raak binne in ons, in Jesus naam. Here, laat dit oorborrel, Here. Here, U het gesê,
Hy wat dors het, laat hy kom, Here. Here, let He come. That who's thirsty, let He come, let He come. Lord, we want more of You in our lives. More of You in our moment, in our day, in every second. Lord, more of You, because You are worthy. You are the Christ, the Lamb of a living God. You are the living Jesus Christ. Wat getriomfeer het oor die dood, wat 'n triomfeerder is. Halleluja, prys die naam van die Here. Oh Lord, my God. Lord, my hart roep uit vanaand na U. My hart roep uit, Here, vir my broers en susters. Here, laat hulle net nuwe moed sal skep. Here, ek plaas hulle by die voete van Jesus neer. Oh Lord, my God. Lord, hear my humble cry. Here, hoor net my nederige gebed, Here. Maar dit kom uit my hart uit, Here. Asseblief, Here. En dis my broers, my susters, laat hulle nie sal opgee nie, laat hulle sal aangaan. Dat hulle vanaand nuwe olie sal kry en nuwe moed sal skep in Jesus se naam. Dankie, Here. And this we ask it in the name of Jesus Christ, the Son of God, the living Christ. Hallelujah. Yes, Father, I place them in Your hands. Right now, I place each and every one. Father, I place into Your hands the things I cannot do. Yes, Lord. Father, I place into Your hands the things that I've been through. Yes, Lord. Father, I place into Your hands the way that I should go. Yes, For I know elke broer, elke suster, I always can trust dat hulle You. kan weet, hulle kan U vertrou, Here. Father, I place into Your hands All my the broers, friends and families. Father, I place into Your hands the things that trouble me. Hallelujah. Father, I place into Your hands the person I would be. For I know I always can trust You. Hallelujah. Father, we love to see Your face. We love to hear Your voice. Yes, Lord. Father, we love to sing Your praise and in Your name rejoice. Father, we love to walk with You and in Your presence rest. Hallelujah. For we know we always can trust You. Prys die naam van die Here. Father, I want to be with You and do the things You do. Yes, Father, Lord. I want to speak the words that You are speaking to. Yes. Father, I want to love the ones that You will draw to You. For I know that I am one with You. Yes, Lord, Here. For I know that I am one with You. En Here, dit is my gebed, dat elke broer, suster en kind een met U sal wees, een met die Gees, een met Jesus Christus. Asseblief, Here, in Jesus se naam. Glory, hallelujah. Ja, Here. Prys die Here. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Marlene, hoe doen jy? Hallo Barbara, hoe doen jy? Dankie Here dat ons kan weet jy is altyd daar. Dankie dat ons weet ons kan opkyk. Dankie dat ons weet ons kan net vanaand teen die bors lê, Here. Dankie dat ons weet u aangesig, your face shine upon us, Lord. Dankie Here dat ons weet u oor is nooit te swaar om te luister nie. U hand is nooit te kort om te help nie. Here, u is altyd daar. Dankie Koning Jesus Christus, the Son of a living God, die lewendige Jesus Christus. Dankie, dankie, dankie. Mense, nou kom ons so op die einde van ons aand. Ek wil vir dankie sê aan elkeen wat ingeskakel was. Ek kan voel die teenwoordigheid van die Here is baie sterk. Ek gee al die lof en al die eer aan die Here. Dankie, ek sien die laaste name was Marlene geweest, ek sien die een net voor, daar was Barbara geweest, so welkom aan julle ook, en die ander was 'n naam ek nie gesien het nie, maar welkom aan julle ook, maar ek gaan ook nou baie sê, onthou môreaand het ons weer kom saam, dit is nou, jy moet dit hoor, dit is my getuienis, ek is besig met my getuienis, ek is besig om my getuienis ook op die lig te sit, want ek moet getuig van God se goedheid en sy guns oor my lewe en wat gebeur het en hoe die Here my geroep het, hoe ek opgeëindig het in die ministry en waardeur ek alles gegaan het. So ja, dis nou môre aand om 7:00, so ja, bring jou vrou, bring jou man, bring jou kinders, bring jou oupa, ouma, oom, tannie, neefie, niggie, bring hulle almal, nooi hulle almal om in te skakel. Daar was baie mense wat my al reeds gesê het, dit bemoedig hulle en daar's mense wat gesê het, hulle het nuwe moed gekry deur my getuienis. So ek gaan môre weer verder getuig. So dan speel ek nou uit met gebed vir jou. Halleluja. Prys die Here. Dit gaan dan ons laaste song wees. In
amen en amen. Blessed is the name of the Lord. Ja, geseënd is die naam van die Here. Weet Jesus Christus het jou baie lief. Baie, baie, baie lief. Wees jy net rustig en weet die Here is daar. En op hierdie noot gaan ek vir julle sê, good night dan tot môre aan toe. Sien julle dan, wees geseënd, wees gegroet. Shalom julle, bye bye julle.